МуцӀар лергаш гойтуш арахула лелар оьзда дац. Иштта хеташ дерг ду Ява-гӀалин бахархошна. Цара дойту шайн цицигашна гӀа дӀакъовла духар. Цицигий кутаръешех олучу Фреддис тоьгу иза. Хьалха мотоциклаш тоеш вара Фредди, ткъа хӀинца хилла цунах дийнаш хӀуманаш тоьгу говзанча. И болх цхьаммо а ца къуьйсу цуьнца. Кхаа шер чохь дуккха а клиенташ гулбелла Фреддина. Дийнахь диъ цицигий духар духкуш, лахара 210 доллар доккху цо баттахь. Соьмашка дилча, 16 эзар сом. Вон ахча дац иза Явехь. Kalau idenya sendiri itu dari saudara. Сан цхьана шича кхаьдира суна хӀара лелор. ЮьхьанцӀа тамашийна хетара дийнаташна духар тоьгуш. Дала делла ма ду царна духар иштта кхакха цӀока, амма хӀара белабен болх пайден хилла суна. Фреддис тоьгуш духаршлахь цицигий хьиджабаш хилла ца Ӏа. Люкс супер-турпалхойн духар тоьгу цо. Соган цициган да ю Сандра. 30-аза логӀа еана иза Фреддига духар тегийта. Satu sih buat lucu-lucuan, karena kan, Цхьацца дезачу деношкахь оьцу ас духарш. Масала, марха достуш я Ӏийса-пайхамар винчу денна. Сайн цицигна Соган тоьгуьйту, самукъане хуьлу, суна иза тов. Оьший те духар шена Соган, иза билггал хууш дац, амма хазам хуьлу духар доьхна цициг. TikTok машанехь агӀо йиллина Кутарье Фреддис. Шех цо воьлуш наггахь Котарье олу. Гойту ша тегдина духар. Белла ца Ӏа цунах нах, бовлу критика йирш, дийнаташ хьийзадо цо олу. Амма цо ца ло ишттачарна жоьпаш. Духар дийнаташ диллина леладе аьлла ма дац и. Сурт даккха а, наггахь царна уьш арадохуш духа бен оьшуш доцучу духаро хӀун зе дийр ду?